Shalom, selamat pagi saudara dan saudari. Mari kita mendekati Tuhan, kita menyanyikan lagu Sentuh Hatiku. Betapa ku mencintai segala yang telah terjadi. Tak pernah sendiri jalani hidup ini, selalu menyertai. Betapa ku menyadari di dalam hidupku ini Kau selalu memberi rancangan terbaik oleh kerana kasih. Bapa, sentuh hatiku, ubah hidupku menjadi yang baru, bagai emas yang murni. Kau membentuk bejana hatiku. Bapa, ajarku mengerti sebuah kasih yang selalu memberi, bagai air mengalir yang tiada pernah berhenti. Mari kita bersatu dalam doa. Ya Allah Bapa kami yang di syurga, kami bersyukur Bapa. Engkaulah Bapa kami, Bapa, yang selalu memberi, yang tidak pernah berhenti memberi, Bapa. Kami bersyukur tak kira apa jua keadaan yang kami alami, tak kira di manakah kami berada, Bapa. Tak kira sama ada kami mentaati perintah-Mu ataupun kami mengingkari-Mu, Bapa. Engkau tetap mengasihi kami seperti air yang terus menerus mengalir tanpa berhenti-henti. Bapa kami bersyukur Bapa pada pagi ini, biarlah firman Tuhan membentuk hidup kami supaya seperti emas yang murni, Bapa. Berkatilah kami supaya kami menjadi seorang yang diperkenankan Tuhan, Bapa. Jadikanlah kekuatan kami pada pagi ini. Dalam nama Yesus Kristus yang Maha Berkuasa kami berdoa. Amin. Pagi ini, marilah kita merenungkan daripada Mazmur 44 ayat 10 hingga 20. Ayat 10 hingga 20. Tetapi sekarang, ya Allah, Engkau meninggalkan kami dan membiarkan kami dikalahkan. Engkau tidak lagi maju bersama dengan tentera kami. Engkau membuat kami lari daripada musuh dan mereka merampas segala harta kami. Engkau membiarkan kami disembelih seperti domba. Engkau mencerai beraikan kami ke negeri asing. Engkau menjual umat-Mu dengan harga yang murah tanpa mendapat keuntungan apa-apa. Engkau menjadikan kami ejekan jiran kami. Mereka mengolok-olokkan dan mentertawakan kami. Engkau menjadikan kami ejekan bangsa-bangsa. Mereka menggelengkan kepala dan mengumpat kami. Sepanjang hari aku dihina dan diliputi perasaan malu kerana mendengar sindiran dan hinaan yang dilemparkan oleh musuh dan pendendam. Semuanya menimpa kami walaupun kami tidak melupakan Engkau ataupun memungkiri perjanjian-Mu dengan kami. Kami tidak pernah melawan Engkau. Kami tidak pernah melanggar perintah-Mu. Tetapi Engkau meninggalkan kami yang lemah dengan binatang liar. Engkau meninggalkan kami dalam kegelapan yang gelita. Saudara dan saudari, daripada doa pemazmur pada hari ini, iaitu Puak
Korah, mereka betul-betul menyatakan ketidaksalahan diri, ya. Kalau kita tengok daripada ayat 18 sampai 20, dia kata, semuanya menimpa kami walaupun kami tidak melupakan engkau atau memungkiri perjanjianmu dengan kami. Kami tidak pernah melawan engkau, kami tidak pernah melanggar perintahmu, tetapi engkau meninggalkan kami yang lemah dengan binatang liar. Engkau meninggalkan kami dalam kegelapan yang gelita. Saudara dan saudari, pemazmur ini dia menyatakan ketidaksalahan diri. Dia kata, wow Tuhan, kenapa berkeni uli berkatuk? Nama kebuatnya. Kenapa boleh sedemikian? Apa sebabnya engkau meninggalkan kami sedangkan kami ini baik, kami taat, kami saleh, kami tidak melawan, kami tidak meninggalkan engkau. Saudara dan saudari, ya mungkin bukan seluruh orang Israel yang bersalah kepada Tuhan. Ya, mungkin ada segelintir, ya, menurut Alkitab, menurut Wahyu, memang ada segelintir orang yang taat, yang saleh kepada Tuhan. Tapi saudara dan saudari, pada waktu ini, selepas 586, sebelum Masyihi, seluruh negara Israel dimusnahkan dan mereka ditawan, dibawa, termasuk orang yang saleh. Mereka dibawa ke negeri asing, saudara dan saudari. Nah, bagi puak Korah, dia rasa, kenapa walaupun saya tidak bersalah, kenapa Tuhan tetap menjadikan malapetaka ini di atas mereka? Nah, saudara dan saudari, hari ini Mazmur ini mengingatkan kita, kadang-kala walaupun diri kita tidak bersalah, tetapi mungkin diakibatkan oleh kesalahan orang lain. Tetapi tidak apa, bagi diri kita, kalau kita tidak bersalah, tetap juga akan mengalami kekalahan, mengalami kesakitan, mengalami kemalangan, mengalami malapetaka, mengalami sebagainya. Ataupun kita kata di sini seperti ayat 10. Tetapi sekarang, ya Allah, Engkau meninggalkan kami dan membiarkan kami dikalahkan. Engkau tidak lagi maju bersama dengan tentera kami. Saudara dan saudari, seperti mana yang dikatakan oleh pemazmur, mungkin sekarang dia mengalami Allah yang meninggalkan mereka. Bagi mereka, Allah meninggalkan mereka. Ya saudara dan saudari, betulkah sewaktu kita dalam kesakitan, dalam kemalangan, dalam kemuslitan, kesulitan, kemiskinan dan sebagainya, memang kita akan rasa, begitu jauhnya Tuhan. Tuhan meninggalkan daripada saya. Saudara dan saudari, inilah lagu pemazmur hari ini. Lagu meluahkan ketidaksalahannya, saudara dan saudari. Nah, saudara dan saudari, mungkin, ya saya setuju, mungkin kadang-kala walaupun kita tidak bersalah, juga tetap Tuhan meninggalkan kita dan membiarkan kita mengalami kekalahan. Kenapa? Saya cuba merenung, kenapa? Tuhan bukan adilkah? Kenapa saya tidak bersalah pun tetap mengalami malapetaka ini? Saya sempat merenungkan 4 sebab pada pagi ini saya ingin kongsikan dengan saudara dan saudari. Baru tadi saya renungkan, saudara dan saudari, ini kemungkinan Tuhan mahu menambahkan iman kita. Tuhan menguji iman kita, lalu menambahkan iman kita, menguatkan iman kita, supaya melalui insiden, melalui kejadian itu, kita lebih beriman kepadanya. Seperti apa yang berlaku di atas Ayub. Masih ingat? Ayub kata, saya ini langsung tidak bersalah. Semua sudah saya meneliti. Dia pakai 40 bab. Dia meneliti semuanya, saudara dan saudari, apa yang dia telah lakukan. Dia kata, saya tidak bersalah. Betul-betul saya ini innocent, tidak bersalah. Tetapi saudara dan saudari, Allah tetap menjadikan malapetaka di atasnya untuk menambahkan imannya, saudara dan saudari. Nah, tetapi saudara dan saudari, jangan risau. Bila Tuhan mengizinkan sesuatu malapetaka berlaku di atas kita, Dia tetap tahu kita mampu menanggungnya. Dia tahu iman kita. Ada seorang yang pernah bermimpi. Dia bermimpi bila dia bertemu dengan Tuhan Yesus. Tuhan Yesus bawa dia melalui satu jalan, satu lorong. Di lorong itu dia nampak 3 orang duduk di situ. Ya, Tuhan membawa dia melimpasi. Bila melimpasi orang yang pertama, Tuhan langsung tidak tengok dia, saudara dan saudari. Tuhan langsung tidak tengok muka dia, saudara dan saudari. Bila Tuhan maju ke depan, jumpa orang kedua, Tuhan tengok dia, anggup kepala dengan dia, Tuhan senyum dengan dia. Dan teruskan berjalan ke depan, jumpa dengan orang yang ketiga. Wow, Tuhan memeluk orang itu. Tuhan menangis bersama dengan orang itu. Dia memukul bapa tu memukul dia. Dan dia kata, ayo sayang, aku sayang kepada Tuhan, kepada kamu, saudara dan saudari. Jadi Tuhan tanya kepada pemuda ini yang bermimpi itu, dan antara 3 orang itu, kamu rasa
Siapa yang beriman besar? Siapa yang beriman besar, saudara dan saudari? Wah, pemuda ini kata, oh tentulah orang yang terakhir itu, yang Tuhan memeluk dia, yang bersayang, menyayangi dia, ataupun yang bercakap-cakap dengan dia. Tuhan kata, bukan. Itu orang yang paling lemah iman. Oleh kerana saya tahu kalau saya tidak peluk dia, dia akan jatuh, dia akan meninggalkan saya. Itulah saya peluk dia. Sebaliknya, saudara dan saudari, Tuhan kata, orang pertama itulah yang paling beriman. Itulah sebab saya tahu dia sangat beriman. Saya langsung tidak perlu menegur dia, langsung tidak perlu senyum kepada dia. Saya tahu dia tahan. Saya tahu dia masih tetap akan beriman kepada saya. Nah, saudara dan saudari, inilah orang yang beriman besar. Tuhan mengizinkan, saya boleh kata, semakin beriman kita di depan Tuhan, mungkin kita akan mengalami malapetaka yang semakin besar, semakin serius, saudara dan saudari, semakin dahsyat, saudara dan saudari. Jangan risau, jangan heran kalau nanti malapetaka ada di atas saya, di atas kamu, saudara dan saudari. Ini untuk menambahkan iman kita. Nah, setelah kita melalui satu malapetaka, saya yakin iman kita akan semakin besar. Dan bila pada masa depan kita menghadapi masalah yang sama lagi, kita langsung tiada laksa, orang Cina kata. Langsung tiada kesan. Kerana sudah pernah melalui yang paling dahsyat pun sudah melalui. Apalagi yang di depan ini kacang saja untuk kita. Betulkah? Tuhan menambahkan iman kita. Yang kedua, saudara dan saudari, Tuhan mengizinkan malapetaka berlaku di atas kita walaupun kita tidak bersalah. Mungkin untuk membantu kita bertumbuh di depannya, supaya kita menjadi lebih tumbuh, lebih matang di depan Tuhan, saudara dan saudari. Ya, karena kalau kita mungkin terlalu selesa di comfort zone, di zone selesa, kita mungkin tidak perlu melakukan kerja ini, tak perlu melakukan kerja itu, saudara dan saudari. Tetapi bila sesuatu malapetaka berlaku, saudara dan saudari, kita belajar. Contohnya, saudara dan saudari, ya, Petrus, saudara dan saudari. Petrus bila dia mengikuti Tuhan Yesus. Wow, Tuhan Yesus sangat mengasihi dia. Ya, dia ikut Tuhan. Ada 5 ikan, ada 5 roti, ada 2 ikan, ada kenyang. Tidak pernah berkekurangan, betul? Tapi Tuhan mengizinkan suatu ujian di atasnya, yaitu 3 kali menyangka Tuhan Yesus pada waktu Tuhan Yesus ditangkap dan dibicarakan. 3 kali dia menafikan, menyangka Tuhan Yesus. Dan ini merupakan satu sejarah hitam, sejarah gelap di dalam hidup Petrus yang begitu mengasihi Tuhan. Saudara dan saudari, bagi dia itu adalah satu kegagalan besar. Wow, selepas ayam berkokok, dia menangis, saudara dan saudari. Bagaimana saya boleh begitu lemah? Bagaimana saya boleh begitu lauya? Saudara dan saudari, dia menangis, dan saudara dan saudari, dia rasa dirinya tidak ada guna, gagal. Begitu Tuhan mengasihinya, masih dia gagal. Tapi saudara dan saudari, selepas ujian itu, saudara dan saudari, selepas kegagalan itu, saudara dan saudari, wow, Tuhan menguatkan imannya, Tuhan membantu dia bertumbuh, saudara dan saudari, sehingga akhirnya dia boleh berkhotbah kepada 3,000 orang, kepada 5,000 orang, sedangkan dia seorang nelayan yang tidak berpendidikan. Tapi jumlah orang yang menghadiri kebaktian itu jauh lebih besar daripada pengikut-pengikut yang lain. Seorang pastor yang paling tidak bersekolah tetap boleh berkhotbah dengan berkesan dan memimpin jauh lebih ramai orang yang percaya Tuhan. Nah, saudara dan saudari, melalui ujian, melalui malapetaka, melalui kegagalan, saudara dan saudari, Tuhan membantu Petrus bertumbuh. Saudara dan saudari, hari ini kita nampak Israel pun sama, melalui betapa banyak kali kekalahan. Ya, dalam semalam saya sudah terangkan, banyak kali mereka kalah, ditawan, tapi akhirnya mereka semakin kuat. Hari ini mereka menjadi satu negara yang kuat, walaupun kecil, walaupun sikit orang, tetapi Israel tetap sangat kuat di antara bangsa. Saudara dan saudari, inilah cara Tuhan melatih kita supaya kita bertumbuh dan membesar di dalamnya. Dan sebab ketiga, mungkin untuk menyatakan kuasa Allah di atas kita. Waktu kita sakit, waktu kita kanser. Wow, bila Tuhan menyembuhkan kita, orang akan kata, haleluya, haleluya. Betulkah? Tuhan akan memuji dan memulangkan kemuliaan kepada Tuhan, kerana kuasanya ternyata di atas kita waktu kita mengalami kekalahan, kesakitan dan sebagainya. Dan sebab yang keempat, dia mahu memakai kita sebagai perkakasnya, alatnya untuk menjadikan rancangannya yang luar biasa. Saudara dan saudari,
Tuhan ingin memberi kita tugas yang lebih berat. Saya yakin semakin melalui masalah, semakin melalui ujian, saudara dan saudari, kita semakin mampu memikul tanggungjawab yang lebih berat. Saudara dan saudari, saya sudah melayani menggembala selama 12 tahun. Dan sepanjang pelayanan saya penuh dengan kesulitan, masalah. Dan saudara dan saudari, saya boleh faham kenapa hari ini saya imbas kembali, kenapa Tuhan izinkan semua itu berlaku. Dan saya hanya boleh kata untuk membolehkan saya memikul tanggungjawab yang lebih berat. Hari ini adalah hari jadi saya. Dan saya terfikir, saya nampak hari ini 34 tahun sudah umur saya. Semakin maju, semakin tua saya nampak semakin besar tanggungjawab yang Tuhan ingin letak di atas bahu saya. Nah, saudara dan saudari, kerana sudah melalui banyak ujian, banyak kegagalan, banyak kesakitan dan sebagainya, kita mampu melakukan kerja yang lebih besar untuk Tuhan. Amin. Jadi 4 sebab ini kenapa Tuhan membiarkan kita dikalahkan. Tapi saudara dan saudari, saya tidak setuju. Saya tidak setuju dengan pemazmur. Dia kata, tetapi sekarang ya Allah, Engkau meninggalkan kami. Sebenarnya Tuhan tidak meninggalkan kami walaupun dia mengizinkan kekalahan. Tetapi dia tetap tidak meninggalkan kita, saudara dan saudari. Dia tetap bersembunyi di situ dan dia memerhatikan kita. Sampai waktu kita betul-betul tidak tahan, dia pasti akan menghulurkan tangan, menolong kita tepat pada waktu. Pernah ada seorang jutawan, seorang balu, dia jutawan. Sangat banyak company, banyak hartanah, banyak wang, saudara dan saudara. Tetapi dia ada seorang anak tunggal yang berusia 16 tahun. Oleh sebab dari kecil anak ini membesar di keluarga yang kaya, dia tidak dapat berdikari. Jadi mama ini pun rasa, ayah, saya sudah tua. Kalau nanti saya betul-betul mati, anak saya memang tidak tahan punya. Dia memang tidak dapat teruskan bisnes saya. Jadi suatu hari pada usia 16 tahun, dia suruh anak itu, dia halau anak itu keluar. Dia kata, berambus daripada rumah ini. Kalau kamu tidak mampu untung 1 juta ringgit, jangan balik jumpa saya. Sehingga kamu untung 1 juta, kamu datang jumpa saya. Jadi, anak ini tidak diberikan apa-apa pun. Dihalau dari rumah. Wow, begitu susahnya hidupnya. Dia pernah menjadi pengemis. Dia pernah menjadi kerja buruh. Dia pernah menjadi kerja yang paling hina dan sebagainya, saudara dan saudari. Sampai satu hari, dia betul-betul berjaya dan mendapat 1 million. Jadi dia pun terfikir, inilah masa saya perlu kembali ke rumah jumpa mama. Jadi dia balik ke rumah yang dia kenal. Dia ketuk pintu. Kok, kok, kok. Ada seorang yang buka pintu. Siapa orang ini tidak kenal? Kenapa dia di rumah saya? Di mana mak saya? Orang itu jawab, sorry, mak kamu sudah meninggal. Nah, di sini ada sepucuk surat. Mama kamu tinggalkan untuk kamu. Bila dia membaca surat itu, mak itu kata, anak, minta maaf. Saya terpaksa menghalau kamu untuk melatih kamu supaya kamu mampu untuk meneruskan bisnes saya. Sekarang kamu sudah berdikari. Sekarang kamu sudah kuat. Dan saya tahu sepanjang kamu lari dari rumah, saya sebenarnya hantar orang untuk memerhatikan kamu setiap hari. Jadi bila kamu menjadi pengemis, saya tahu. Bila kamu menjadi kerja buruh, saya tahu. Dan saya melihat kamu dari jauh-jauh. Jadi sekarang kamu sudah kuat, kamu sudah pandai, sudah berdikari, sudah bertumbuh. Kamu boleh meneruskan bisnes saya. Nah, ini hartanah saya 20 bilion. Untuk kamu. Saya yakin kamu pasti boleh berjaya dalam kerjaya nanti. Saudara dan saudari, ini kisah benar. Saya baca daripada surat khabar. Saudara dan saudari, cara ini untuk melatih anak. Sebenarnya Allah juga memakai cara untuk melatih kita. Dia tidak meninggalkan daripada kita. Dia sorok diri di jauh-jauh. Dia masih memerhatikan kita. Dan bila kita perlukan bantuan, dia tetap akan menghantar orang lain untuk membantu kita. Saudara dan saudari, oleh itu, jangan takut kepada ujian. Jangan takut kepada kekalahan. Bila Tuhan izinkan sesuatu berlaku, jangan takut. Kita jangan panik. Kita menghadapinya dengan hati yang tenang dan bersyukur. Kerana semakin besar, semakin mengalami, semakin kita bertumbuh dan semakin kita boleh melakukan kerja yang luar biasa untuk Tuhan. Amin. Saudara dan saudari, harap hari ini firman Tuhan memberkati kamu. Dan mari kita berdoa.
Dan Bapa kami bersyukur. Walaupun kadang-kala kamu mengizinkan sesuatu malapetaka berlaku di atas kita, kami yakin ada rancangan Tuhan, ada sebab Tuhan yang luar biasa. Bantulah kami supaya jangan takut kepada malapetaka, jangan takut kepada kekalahan, tetapi kami tetap beriman kuat kepada Tuhan, sehingga suatu hari kami faham rancangan Tuhan di atas kami. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Tuhan berkati semua.